Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe an enɗan e diina, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiɗen jokki haa hin shartiiji sellugol julde. En yewtiino yoga e majji. Hannde yewten sharti jeeɗiɗaɓo on. Hombo woni on? Ko fewtugol ka suudu Allah subhanahu wa ta'ala. Suudu ndu anndanɗaa hoore maa ko qibla yimɓe ɓen, ko ton fewtetee, on tigi wuuri o maayi ko ɗon o fewtata. Mo no wuuri himo juulude, ko ɗon o fewtata, no farlii mo. Si mo du'aade, no yiɗaa ka o fewta ɗon. Si o maayi nde mo surree, ko ɗon kadi ɓe fewtinta mo. Qiblatul muslimina ahya'an wa amwata. Fewtugol e suudu ndun juula, ɗun ko jeyaaɗun e sharti sellugol julde. Jooma subhanahu wa ta'ala daali, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. O wi'i, kala ka yaltirɗaa, wontirɗaa e aduna on, fewtu ka suudu Kaaba. Kala ka wontirɗon onon juulɓe luttuɓe ɓen kadi, fewte ka suudu Kaaba si ɗon juulude. Ari ka Sahih Bukhari e Muslim, hadis Abi Hurayra radiyallahu anhu wa arda, Nelaaɗo maakano neɗɗo faljunooɗo on ka julde, bonnuɗo julde muuɗum nden on. Ɓe maakani mo, si a faalaama juulude, fa asbighil wudu'a, timmin salligii maa on, wa tawajjaha ilal qibla, fewta ka qibla habbira. Jaa ko ɗon fewtete si haa on tigi no juulude. Ɗun ko sharti sellugol julde nden. Oo qibla non no jogii nooneeji. Wonɗo ka nder Masjidil Haram no waɗɗi ma fewta e suudu ndun tigi, kayru tigi fewta e mayru, si ko nder ton wonɗaa. Siɗa Makka, wanaa ka nder Masjidil Harami wonɗaa, fewta ka Masjidil Harami juula, julde maa nden selli. Si naa Makka wonɗaa, ko yaasi Makka wonɗaa, wano wonɗo Lagine, wonɗo Pari, wonɗo Bahrain, wonɗo ka wontirɗaa woo, funnaange, hirnaange, nano e ɲaamo, si a faalaama juulude, fewtu telen Makka juula, julde maaɗa nden selli. Ko nii woniri. Jooni non, si a yehii ka buruure, a anndaa kon to qibla on hikkori. A heɓaali mo lanndoɗaa. A ari e otel, a jippike, ɓe anndaa julde, ɓe anndaa qibla kon to hikkori. On tigi nawni waali ka laptaane, ɓe waɗi e makko masinji, o waawataa turnaade, o waawataa fewtude, o waawataa yiltindiraade. O anndaa, o waawataa. Maa mo sokka, o anndaa on to, o anndaa niɓɓi jemmi o senndindira, o fow no niɓɓiti gootun. Maa mo haɓɓa, maa heɓi nganto, o waawataa fewtude ka qibla juula. Hara fewtu ka weeɓan maa woo. Eto haa inna, ko ɗoo woni qibla on, wakkiloɗaa juula, hara julde maa nden no selli. Jooma daali, "Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah." Kala ka fewtirɗon, yeeso Alla ngon hino ngon senngo ɗon. Ɗun ko wonande aadenjo ronkuɗo, mo heɓaali feere, mo waawaali anndude ko honto qibla on hikkori, no sellana mo hara kanko o juulira non. Jaabir ibn Abdallah o inni, ɓe yaano kamɓe e Nelaaɗo nokku goo, niwre heɓi ɓe. Gayma duulere suddi ɓe, niɓɓiti, ɓe anndaa ko honɗun fewndii. Ɓe hotti ɓe juuli. Feeɲanoy ɓe wonde ɓe woopitii qibla on. Ɓe lanndii Nelaaɗo, o inni julde mon nden timmi. Awa haray ko en eto, wakkiloɗen, fewten suudu Kaaba non si juulen, ɗun ko sarti sellugol julde nden non. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.